Kanei kago u, tua hi maicham sempehna kin kanei diu ahi. Phatchupa kona navel te. Masapen tah in, insung mite, u le nao, bonchauvin kum thah chibai kahin pe uve. Thil ho igel a ahile, pu ipa teu akigel doh in, susu ni jong atam in, igel doh ni tampi um ahin. Tuni hin kim thei tave leng ti chu kigel ahi. Lai pu ipa teu tampin eidalha jongleu, khangthah ten thu ho, la ho, la sona, nam melchihna, ngailutna ibol thei jal un, ibonchauvin, kut committee ho hin, haosa upa cheng, u le nao bonchauvin, nachung uva kipa thu kaga phong in ahi. Le, tunia kin loupi tah itohna ding uva hin, Pathen lekhabu theng gasim ding in katin. Vannoi leiset le asunga um thil jouse Pakai a ahi, leiset le asung cheng jouse jong ama a ahi soh kei uve ti hi Pathen thua imu ahi. Chule Psalm number 115 a chun, van hi Pakai a ahi, leiset hi mihemte ape, ti imu diu ahi. Chubanin, Psalm number 87 chang 7 a chun, iphattheina jouse Zion a hung kon ahi, ti ho chu Pathen lekhabu thenga imu diu ahi. Tunin jong hiche Pathen eipeh u thil ho jouse ilhandoh diu jeh in themkhat cha hijongle minute 2 tobang houlimna ganei utin, hichea hin ipu ipa teu hi langkhat na chun, amahon leiset jong ana ngailu uvin, chule Pathen jong ana ngailu uvin, chule gouthil jong ana ngailu uvin, gouthil tamtah jong ana lamdoh uve ti chu amaho jong nasatah in ana kingailu uvin. 1917 nin Pathen min in ikhopiu Charkot hi ana satdoh un. Ucha pacha kingailu tah in ana cheng un. Chule Lendou te ucha mimchang kihom e kiti bangin, gam leiset Pathen apeh ho jong hi ana kihom uvin. 1966 chun, hikom eiho ikho, New Charkot kitao tin, amasapen tah chu ipu ipa teuvin kheng ana tam jeh ahin kheng jang ana sah uvin, amavang tua hi ikhopi a kona New Charkot hung kisah ahitan, tuchan geiya jong damna inei jal uvin. Hallelujah tin iPau Pathen chu ithangvah uve. Ka inkote ho, Pathen malsomna ahiloule vangbohna ichang un. Insun jong tenga le, thil le lo jong ipu ipa teu a vision sang uvin, tuhin Pathen eiphatthei boh uvin. Amaho khanga ana mu kha le lou, ana het kha lou jong tampi ilamdoh tauvin. Chuteng avangbohna loupi tah ichang uvin, tuhin insun nei jong hi 83, 84 vel ipha tauvin. Ti jong hin, Hallelujah tin iPau Pathen chu ithangvah uvin ahi. Tengle achom lam lam in seile hen, tuhin isei bang uvin, gari jong akeng li a che 10 inei uvin, tengle machine jong ni inei uvin, akeng thum a che jong 24 inei uvin, akeng ni a che, akeng li, akeng thum a che 10 inei uvin. Hiche jouse kangaito le, ka inkote ho, Pathen phattheibohna le Pathen vangbohna ichan nau hi aloupi behseh jeng in thangvah lou thei chu ahipoi. Tua kagel ji khat hi, 1917 a kiphutdoh khu ikhopiu hi, in 30, in 40 jong hilou maithei ahi. Kagel a ahile, 1966 a kiphutdoh, 1966 ma kiphutdoh eiho ikho hi insun 83 ahi hi kangaito le, hoijoh hin Pathen lung atoh ham na. Hoijoh hi hin Pathen ahetna, hoijoh hi Pathen vang eiboh ham ti chu gel lou thei ahipoi tuni hin. Chomcha gagel leng sopite ho. Hichun ipi a atamjo ding hi lhom a, alhom jo ding itam ham ti chu ken kalungthim tah nasatah a kakipana le kakitaina hi ong. Tichu ahi, hijeh chun tunin jong hi kagel a le, Jeremiah bung 33, chang 9 chu ven a le, chua, kutpa ipu, ipa asei banga chun, kanaote ho, kho hi dem phauvin. Chonset bolna dinga ipu chun ana sat ahipoi. Jerusalem hi kei dinga kaloupina, kahoithopi thei, kakithangatpi thei ding ahi, ati e. Eihon hei hih jongle ven, ahiloule geltoh thei jongle, ipi sei jongle, amavang Pathen eingailut jal uva, in 83 kiti chu neo talou ahi. Hia le chon, ipu chun, khosah ing kating, ju jong donsah ing kating, ju jong johsah ing kating, freedom a kabol ding tia agel naisai lou ding ahi ti, khomiten phatecha ihet diu kanom in ahi, kanaote ho. Chonset nabol nom a, ju nadon nom a le, van le lei kikah leiset kisem jeng ti chu ingah nau didoh ahi. Phatechan gel u te, kanaote ho, ka insung mite ho jousen. Ipi jeh a ikhopiu, 30 le a eiho, 80 ihiu ham ti. Pathen blessing, phatthei ichan e. Hallelujah, Pathen thangvahna na. Nageltoh diu ngai ahi. Gollhang ho, kanaote ho, katute ho. Kichepna ding kho khatcha umlou ahi. Hijeh chun chu thuval a kaga sei in. Hin tunin jong kakipah tah nge jeng kei jong lamkai ten, hin kou va. Pathen a lhandoh dinga, thil loupi tah gong thei ding um jal un jong, Pa Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tun mipi jousen gel utin, ngaito utin, mo mo a inchen ahipoi. Ka insung mite ho jousen gel utin. Hia chu, Neuchal kol khopi sunga hi, Pakai ponlap idop sang ing diuvin. Athu toh kitoh hih jongle, Pakai mina nabonchauva achaina kon tem ahiuve. Keiman Pathen phattheiboh un sei ing kating, nanghon amen, amen hin tipeh un lang, lungset tah in, hahsei bang le lamkai cheng sese le, gari nei sese khat khat beh jongle, i gari mun cheng ga ding utin, hahjep jongle, lang joh khun lhandoh ni kin chu nei lon ti chu kanom e o. Hichun tun keiman khat sei ing katin hon, amen, amen hin ti diuvin Pakai minin kahung tauve. I phattheina jouse hi Zion a hung kon ahi. Amen. Van le leiset sempa Pakai in vang naboh uhen. Amen. Sun le jan a i khopiu eingah peh pau Pathen chun, gari ho, akeng li hen, akeng thum hen, akeng ni jongle, chule meithal ho jouse, phatthei eiboh peh uhen. Neuchal kol khomite, haosa a pat chaga, chaga a pat haosa, nabonchauvin Pakai Pathen in vang naboh tauhen. Hallelujah. Tun, lungset tah in lamkai cheng ahin, kei naote, hah jongle, na gari cheh u kim hih jongle chun, na gari cheh buna, na ding un lang, keiho hung kating hilai joh khun, lhandoh na nei lon phadam tin kagel na. Maicham, maicham banga igel ding. Maicham a igel ding ho, cha ding. Tuni, kichate, kona. Gari, machine ni. Ho jouse het diu tin, Pathen in het diu tin. Chule tunia cham hung kini doh kona. Pathen lenggam a cha le, Pakai na cha keiman. Pastor, Assistant Moderator, Kuki Christian Church, Nagaland sunga hin. Inei ilam jouse le, nangho puma, iti i khosung uva nilou, i meithal ho ahi, i insung mite ho jouse. Pa Pathen, Chapa Pathen, le Lhagao Theng Pathen min pana, thil jouse, Khandoh a Pathen thu ahitai. Hatchungnung i Pa Pathen in, khomite haosa a pat, chaga gei, chaga a kon hao, i thil i lo ho jouse, akeng li a che, akeng ni a che, akeng thum a che, keini sing ho jouse, vang le hamphatna vang eiboh tauhen. Amen. Pathen in, O Pathen, Panglite ngaina. Ka kinepnau, ka Pathen. Nita totte a dinga jong, dehtah a ka Pathen. Hatchungnung nahi jeh in, namin loupi tah kahin thangvah uve. Hinkho hi nampi a dinga, nangma neipeh doh u, nikho loupi tah tolhon a. Pakai, kapu kapa teuvin, atu achateu eingailut jal uva, eikhohsah jal uva, ahinna ding uva, gam le go ana sah uva, ucha pacha ana kingailu uva, Pakai, lenjo, atu achate, vang neiboh uva, dam neipeh uva, Pakai, akeng a che, gari, ijat ti le, gochu dang dang, nanga kona kamu ahitah jeh in, Hallelujah, Pa, namin theng loupi tah a kahin thangvah uve. O Pathen, kapu kapa te, namu pha hih jongleu, neingailut jal uva atu achate, Pathen neibohna ho hi, ikidan hitam he Pa. Tuni nalhachah kei, ling le lhasam pum hijongle Pakai. Nangman neipeh u gou thil ho hi, nanga hung khatdoh in, naphatthei ho kathum peh e, Pakai. Nathempu dinmun a ding kahi Pakai, lungset tah in. Nasoh Mosi namanchah a taona ho, nasanpeh in, nangman kataona neisanpeh in, navan laltouna kon neisanpeh in, katao e. Ajeh chu Pakai, Pa, chan gari jat ti le. Ahile keng a che, keng li a che, keng ni a che, Pakai to ni o. Keiho chana, koi ti o, Pakai, Pa. Keiho dinga jun ni la nang thi hi, se, ta ne Pa nangman. Amasapen, ta ne kasopi te, gari nei ho jouse nangman. Vat phatthei boh lang atol, chana man atol, pi in jong taopi hi. Bana gari ho jouse, aneo na ali jong nangman phatthei boh peh a Pakai. O, ka Pathen unau, khat toh kibang nahilouva. Mai a nale kipana asoh thei dingin, amisin jouse nangin, nalungset na lhagao a phudet peh a, phatthei boh ding jong, nang kataopi ding ahi. Tuni jong insung mite jouse, kadamna thei ding u le, kanei kagou thil ho, neipe ho hi adamna dingin, Pakai, Hepa. Maicham, sum le pai kahin dodoh uve, komun a. Namun thenga ding kahi, nalhacha kahi Pakai. Khutja a katao neisanpeh a, hiche maicham Pakai. Kanei kagou jouse le, gari ahin, kathil kalo ho, rice mill ho ahin, chule, kameithal ho ahin, jum le jan hilouva. Kipana soh thei, tena Pakai hiche maicham hi. Nalenggam kimbolna mangchan, nakhut thenga sang lang, phatthei neiboh peh, te diu le. Khosung mite haosa pat chaga gei, chaga kona haosa gei. Kidam dam a vailhunga kanei kagou jouse damthei soh thei ding jong, nangman phatthei neiboh peh ding jong, nangma khut mama sum le pai kahin lhan e. Loupina le pachat thangvahna nangma chang in lang, napa thei thei dinga, ihakai, ihakai nangma kageldoh in theinan. Kathil kalo jouse le keiho hinkho nangma khut nang chan in. Hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa minin hung taovin ahi. Amen. Hallelujah. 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 Loupina le pachat thangvahna Pakai chang tahen. Amen. Insung mite, insung mite, haosa upa cheng, committee cheng, ibonchauvin eilungset Pa Pathen in, phatthei eiboh tauvin. Amen.